Abang Nesa di balakang, anak kanduang di rumah, Bang. Urang di muko lah dapek kopi, kami di balakang, aia putiah se ndak tibo doh. Dari Bang Polan, Bang Dus, Mak Sawir, Bang Napi, sarombongan di balakang. Di muko nak nan jalan tigo dapek kopi. Kami lah panek mancaliak jo. Lanjut. Galang Ridwan, anak ambo, ibu. Baa dek manantian bana, hak dari rantau tu lai. Dari 09 jo 56. Baralek tu lah langsuang lah. Mak kati, ndak ka pulang urang rantau tu lai. Urang di siko je lai. Op, sabanta. Dari Mak Sawir jo Bang Napi. Op. Jadi, bapasan ka Datuk ciek dari Mak Sawir jo Bang Napi, di bateh urang lah nanti-nanti gitu ah. Udah dengar di siko. Naiak lah Rina dari Bang Sawir jo Bang Napi malam kini. Silo-silo lah urang di bateh kan. Ko lengah aja mancaliak wati malam kini. Dek urang di rantau indak ka pulang, urang Talawi lai ka gantinyo. Kok urang Talawi sabana sayang, barilah bukti yo samalam ko. Kok urang Talawi ampek anam lai sayang, barilah bukti samalam ko. 09 jo 46, Abang Polan tambah 20, siang manjadi angan-angan, kok malam mimpi nan manggilo, siang manjadi angan-angan, Bang Polan, kok malam mimpi nan manggilo. Kadang ado urang ka barangkek ka tanah urang ka rantau jauah. Den lapeh sabalah barek, tapi baa mangatokannyo. Den lapeh sabalah barek, tapi baa mangatokannyo. Odeh gadus manjurung kuman, datang baru sibuk mangoda sajo. Bakeh kumbang tuo den bapasan, apo panyakik batangguangkan malam ko. Mungkin kurang lamaknyo badan, saban kuat ramah ati raso. Op, Suantawati, pasan dari Dama Benito dan Muksin, baitu Bang Afdal, jo Dama Kidullah malam kini, kok ndak namuah Bang Ucup manyilo ka bateh, nak kami manantian. Ha, bagati. Ah, dulu kami salangkah budiang Mak Stumik, lapiak siko lah silau, di silau lah lapiak di bateh lai. Kami hi bana lah Mas Kamba tu, dek. Ha, dek Bang Ucup. Bagati. Tarimo kasih Bang Afdal, ateh guruanyo malam kini. Baitu pulo Dama Kidullah, jo rombongan Bang Musin, jo Daman Pandito, tarimo kasih banyak ateh guruanyo samalam kini. Mudah-mudahan salamat sampai tujuan, Bang Ucup. Op, dari Bang Polan. Dah, dah. Salam jo kami dulu. Lah mantahun nak suruah, nak tu nak. Oh, bapasan lah Bang Polan ka Bang Ucup. Eh, Bang Ucup, jan gilo rintang jo api, ya. Ka Payakumbuah, ka Payakumbuah, ka Payakumbuah, ya. Caliak ka sangka, Wati Suraso sadang marando. Kamek tinggi sumampai, kala mandiri manang bakai, dapek ka panjuluak patai. Ha, ha tu. Alainyo sadang perai dari Bang Polan jo Bang Napi malam ini. Selamat jalan, Bang Afdal jo rombongan. Bagageh bana damangnyo pulang, urang bateh lah manang lekor pulo. Oi Bang Ucup ka den katokan, beko den baok pulang ka Saruaso. Abang Ucup ka dikatokan, ka den baok pulang ka Saruaso. Kaleh Bang Afdal minta izin, oi, karano maluncua pulo, ka manangih lahia jo batin, sayang adiak baparo-paro, ka manangih lahia jo batin, sayang Wati baparo-paro. Bang Sabir, ka muko dulu, pindah ka muko. Bang Polan, pindah ka muko. Ai lah kosong meja di muko, pindahlah ka siko Abang Polan. Di mati indak baibo, dalam baganggam balampikan. Di mati indak baibo, dalam baganggam balampikan. Nan babini lah baliak pulang, tingga di siko nan marando. Ini karambia Bang Ucup nak maninggang, lah jaleh pantang diatuanno. Ini karambia nak maninggang, lah jaleh pantang diatuanno. Oh, iyo batua kecek si Son mah. Ikan sirina nan tacakau dek kami. Kiro barang ko balarangan kiro. Dari Mak Sawir jo Bang Polan. Sidang duduak malam kini, Bang Napi ndak katinggalan. Agiahlah sinabu lai, sabalun diputa lengkap ulang baliak kandak datang baru. Bang Napi jo Abang Polan, hai tapanjang lagu nan iko, bia ikan nan balarangan, nan mamanciang di payai duo, bia ikan nan balarangan, nan mamanciang di payai duo. Oh, Rina, ulang pantun Rina nan tadi sabalun kandak Mak Sawir sontak ko. Ah, kecek Ina tadi, nan bapiti lah pai pulang. Nan bansaik tingga di siko. Kami lai lah bapiti nyo lah. Caliak 09, panuahkan saruang awak-awak di piti tu. Caliak. Sabanta lai masuak sakotak. Lanjut. Nan babini lah baliak pulang, nan marando tingga di siko. Iyo bedo talingo jarang-jarang, ambo cek awak, ambo cek inyo. Iyo bedo talingo jarang-jarang, ansuyo awak asa cek inyo. Ah, sabanta dari Mak Sawir, Bang Napi, Bang Polan. Oh, Rina. Bapantun lah Mak Sawir siko ciek. Baguru awak samalam ko, lai rami mamintak lagu, batanang-tanang mandanganyo. Kami dapek kaba Rina lai marando. Bang Sawir sadang leteh jambu. Kok kito adu barobak kito, anyo dia. Lanjut. Ka Talawi jadi baru ulang ni. Weh, Bang Sabir sadang marando, molah ka pulang pandai ka Sungayang. Rancak pai jo Ina pagi beko, pai pado lamo lalok surang. Rancak pai jo Ina pagi beko, pado lamo Bang Sabir lalok surang. Eh, Bang Sabir kan lai datang, Bang Ucup alah tamanuang. Kok iyo ka pulang ka Sungayang, Bang Sabir baraja-raja bilah basaluang. Kok iyo ka pulang mai ka Sungayang, baraja-raja malah basaluang. Parangai Bang Ucup malam kini, jam di tangan bacaliak juo. Rancak di siko awak sampai pagi, nan di rumah tu lupokan sajo. Oh, saudara, kalau ndak talok dek Mak Sawir mambaok Ina pulang, 87 balaluan beko. Bak bati. Ha? Iyo, stek. Ha, tu. 87 balaluan beko Bang Asrok jo rombongan. Bak bati. Oh, Ina. Bapaham Ina tantang itu. Kalau Mak Sawir, kalau soal saluang ka saluang tu, bapaham jo lah Ina. Ah, betul. Taruih Ina. Oh. Lanjut. Mandanga pulang batujuan, agak ragu Ina malam ko. Dicubo juo Bang Sawir baiman takwa, dek mamandang ka rusak juo. Lah dicubo baiman takwa, dek mamandang ka rusak juo. Oh, Ina, tanyo Ina sadang mulai, kalau dek 87 ndak ado nan ditakuikannyo doh. Terkecuali Ina balaki. Nah, itu nan takuiknyo. Ambiak pamainan urang iyo ndak ado. Baralek tigo di kapalo tu. Lanjut.